naimbag nga bigatyo, kakabsat. 5 nga minuto lang ngayon, mangrugin ti session tayo iti dayto yung nabigat, babaen iti music video presentation. So pangasiyo, agbirok kayon, kadagiti pagtugawan nyo, ipakita dito yung countdown clock no kaano ang mangrugiti video. Ti music video nga makita tayo dito yung agsapa, itampok na no kasano nga papabilgen ni Apo Jehovah dagiti adadipen na tapno makapagibtor da kaya makapagtultuloy da nga garamid iti nasayaat. So enjoyin tayo ti video kakabsat. Ми славим Бога Творця свого за те, що риси в нас є Його. Найважливіша з них це любов, щасливий той, хто її знайшов. Таланти, мудрість, усе дарма, якщо любові у нас нема, дбайлива, віддана і тривка, усіх зігріє любов така. Любов наповнює радістю, добром і чинним зі щедрістю, провини іншим прощаємо, і злі думки відкидаємо, пока любов не веде до чар, чужий поможе нести тягар, все зносить, вірить вона всякчас, хай не згасає любов у нас. Hoje as nações estão em firme oposição ao Filho ungido de Jeová, mas destruídas serão. Seu tempo acabou, o reino já começou. Em breve Cristo trará o fim, assim Jeová decretou. Ó mansos, busquem a Jeová, o livramento Deus trará. Vamos justos ser e com fé viver, e Jeová nos protegerá com sua mão, com seu poder, Deus nos livrará.
Deus nos livrará. Nasingit ken napudnutay kadakit ti kakabsat intay aksi sinaranay iti tiyempo tirigat kakabsat ket padayawan raimen ken pagtalkan napudnutay kadakwada di tayo sumingsinga. Ket iba ay ni Jehovah, bendisyon ken bileg na, tiyan mo ken ayat na, makunod tinapudno. Mabrasa kayo, kakabsat. Iti daytoy may katlo, maudingal daw. Iti agnanayon na kinaragsak a regional convention tayo. Ti tema tayo itangal daw. Na daw iti Mateo Kapitulo 13, versikulo 16. Mabasa tayo dito, dagiti sasao ni Apo Isus. Kunana. Naragsak kayo ta makakita dagiti matayo. Ken makangeg dagiti lapayagyo. Ti programa tayo iti yung aldaw, tulungan na tayo nga mangtaros, ken mangyaplikar, adag iti panrosuro ni Apo Isus. No, ada cellphone nyo, no, nyaman nga elektroniko nga gadget nga awit-awit yo itata, pangasiyo ta, i-set yo, iti setting nga saan unay makaistorbo kadag iti kababayo. Yeah.
Ken anyaman nga i-record yung part iti programa itata para lang kumadeta kadagijay saan nga maka-attender iti convention iti daytoy nga tawen. Saan nga may palubos nga makopya dagitoy sa maiwaras. Bueno, wisin na kayon nga tumakder. Kagakadwa tayo nga mangkanta iti song number 68. Iti tema na panangimula iti bini iti pagarian. Ket kalpasan to ti kanta, wisin tayon to ni Kabsat Allen Mission nga mangipay iti panglukat akararag. Ulitek, kanta number 68. Mayatan nakatugaw kayon. Nagitihan pa'y nakatugaw, mabalin yung tegtugaw. Nagusar ni Apo Isus iti simple ng powerful nga illustration tapno isuro na ti kinapudno kada tayo. Bayat nga din tayo itata ti sumaruno nga 5 ti paset na nga symposium. Siputan tayo dagiti lesson na masusuro tayo dito ikano kasano tayo nga iaplikar. DJ maadal tayo iti ilustrasyon ni Apo Isus, may papan iti pagarian, ti Diyos nga masarakan iti Matthew Kapitulo 13. Iyamam mo ti tunggal speaker, ti sumarunong agpaset. Iparang nga umuna ni Kabsat Sherlon Campos, Circuit Overseer iti Ilocos Circuit number 2, ti umuna nga palawag, dahito nga symposium. Iaplikar mo dagiti masusurom kadagiti ilustrasyon ni Jesus, upat a klase ti daga. Kas naamuan tayo iti Biyernes, iti agsapa, kanayon anang usar ni Apo tayo nga Isus, kadagiti pangarig wenno ilustrasyon, tapno matungpal na ti padto may papankan kwa na. Kanayon anang usar isuna, tapno isuro na dagiti adalan na. Tipekto na dayta kadakwada, nalakada nga naawatan dagiti punto nga insuro na. Kastamat, nga kanayon da nga malaglagip dayta, uray naglabas ti ado a tiyempo. Makapainteresta iti Matthew Kapitulo 13, kanayon ang nagusar ni Apo tayo nga Isus. Nagusar kadagiti agsasarano nga ilustrasyon. Ti panggap, tapno isuro na, ti kinapudno may papan iti pagarian. Pamilyar dagiti inusar na nga ilustrasyon. Iso nga nalaka nga naawatan, dagiti dumdumngag idi kankwana. Inusar ni Jesus dagiti nga ilustrasyon, tapno ipalgak na ti karirik na, dagiti dumdumngag kankwana. Tapno
makita da ti kasasaad ti puso da. Iti daytoy a symposium, pagsasaritaan tayo ti 5 nga ilustrasyon at dinakamat ni Apo tayo nga Jesus. Iti tunggal pasat daytoy a symposium, siputan nyo no kasano nga may lawlawag dagito nga ilustrasyon. Kan siputan nyo mat no kasano nga maala tayo dagiti napapateg a leksyon, iti kasta may aplikar tayo iti biyag tayo. Di mapan tayo iti daytoy umuna nga dinakamat ni Apo tayo nga Jesus nga ilustrasyon na may papan iti 4 a klase ti daga. Ni-record dayta iti Matthew kapitulo 13 iti bersikulo na nga 3 aginggat 9 kan kastamat iti bersikulo 18 aginggat 23. Anya ti tukuyan na daytoy nga ilustrasyon. Tukuyan na dagiti kasasaad a mga pektar no kasano nga watan ti maysa ti naimbag a damag. Adda dayjay nagmula. Anya nga iti representar na dayta. Representar na dagiti mangikas kasaba iti naimbag a damag. Adamot ti bini nga naimula. Anya daytoy ti representar na. Representar na ti mensahe ti pagarian nga isu ti sao ti Dios. Anya ngay mati representar ti 4 a klase ti daga. I-representar nati nagduduma a kasasaad ti puso dagiti nakangeg iti mensahe ti pagarian. Bueno, iti daytoy agundaway awisan kayo ang mga lakadagiti kopyayo a Bible ta basaan tayo mismo daytoy nga dinakamat ni Apo tayo nga Jesus nga ilustrasyon may papan iti 4 a klase ti daga. Pangasiyo taluktan nyo dagiti Bible yo iti Matthew kapitulo 13 iti bersikulo na nga 18 aginggat 23. Ulitek, Matthew kapitulo 13 iti bersikulo na nga 18 aginggat 23. Kaso iti kunana. Denggan nyo nga rod iti ilustrasyon may papan iti tao a nagmula. Siputan nyo dito 19 iti umuna a klase ti daga. Kunana. No dumngeg ti maysa iti sao may papan iti pagarian, ngem saan na matarusan, umay deje managdakdakas ket alaan na tinaimula iti puso na. Daytoy ti bini a naimula iti igid ti dalan. Anyamot deje may kadwa a klase ti daga. Siputan nyo dito'y pan nakaibasa ti bersikulo 20 ken 21. Kunana. Timot na imula iti kabatuan ket deje dimngeg iti dayta asao ket naragsakan anangawat iti dayta. Ngem gaputa saan anakauneg ti ramot na saan anakapagbayag. Ket no agrigat wenno may dadanes gapu iti sao ti Dios nalakalaeng a maitibkol. Anyamot dayjay may katlo a klase ti daga. Ituloy tayo dito verse 22 kunana. Timot na imula iti nagbabatan dagiti sitan amula ket dayjay dimngeg iti sao. Ngem nalapdan ti sao gapo iti panakaringguran iti daytoy a sistema ti bambanag. Ken ti kinabaknang a mga alilaw iti ado iso asaan a nagbunga dayta. Ken di maudi a klase ti daga. Dito yon verse 23 kunana. Timot na imula iti nasayat a daga ket dayjay dimngeg iti sao ken natarusan na. Adda nagbunga iti maminsang a gasot. Addamot 60 ken adda 30. Nasiputan nyo iti daytoy nga ilustrasyon ni Apo tayo nga Jesus may papan iti 4 a klase ti daga. Dayjay umuna nga 3 a klase ti daga a dinakamat na adda ti pagpapadaan da. Anya nga dayjay. Agpapadada iti kondisyon. Agpapadada nga dayjay kasasaad ket saan nga nasayaat. Apay, ngamin uray na imula dita dayjay bini wenno dayjay bukal nagtubo man ngem saan a nakadakkel. Ngem siputan nyo ta iti mauding klase ti daga dinakamat ni Apo tayo nga Jesus isulaeng ti nagbunga. Apay, gamin nasaya at wenno nadameg dayjay nakaimulaan na. Ben ano usigan tayo at adalan tayo daytoy nga ilustrasyon ni Apo tayo nga Jesus. San kadi nga malaglagip tayo dayjay trabaho tayo nga panangasaba. Mapanpanunot tayo dayjay agduduma a kasasaad
dagiti tattao akas kasaban tayo, dayag duduma akas sa saad ti puso da. Ngam iti daytoy nga gundaway, kayat tayo daytoy nga i-aplikar, iti mismo nga biyag tayo. Siputan nyo dagiti leksyon, masursuro tayo, kano kasano tayo mat nga i-aplikar daytoy, iti mismo biyag tayo. Di mapan tayo iti DJ umuna nga klase ti daga dinakamat ni Apo Teng Jesus, nga mabasa dayta iti versikulo 19. Anya DJ nga klase ti daga? Iso DJ igid ti dalan. Bueno, no igid ti dalan, kaya nagarod nga sa uwan nga, kanayon nga mapagpagnaan dayta. Nasadsudan, DJ dagana. Kat kasanumat nga arig na nga masadsudsud, DJ pamati tayo. Kasano nga masadsudsud, DJ kondisyon ti puso tayo. Bueno, no kanayon nga usaran tayo, ti tiyempo ken pigsa tayo iti di na insiriban a pamayan. Bueno, ti lubong itatan kadado dagiti youth offer na nga activities, dagiti bambanag nga mabalin nga mga trakar kada tayo nga dagitamet ti posible nga mangibos iti nagpateg a tiyempo tayo. Imbes nga usaran tayo kumadayta kadagiti mas napatpateg a bambanag. Kas pagarigan, no napang kayo iti shopping mall, ado dita dagiti makita yo. Imbes nga ibagbagayo, may sa oras ko laang ditoy. Ngam, intunukan, aging gakayon iti rabii. Gamin, ado dagiti mabalin nga pakaatrakaran nyo. May sapay, agus usar tayo amin itatay iti internet. Nuhan nga nainsiriban ti panangusar tayo, saan nga naanad, mabalin nga dagita ti mangibos iti ado nga tiyempo tayo, baban iti panagbuya tayo, kadagiti baro adamag, panangkita tayo, kadagiti baro nga gadget, wano alikaman, wano urelangan dagi panag-shopping tayo online. Nang runa, nagususar tayon iti social media. Baka dagitan niya, ti mangibos iti oras, kan pigsa tayo, nga mga ramid kuma, kadagiti mas napatpatag abambanag. Bueno, anya garot ti masapol nga aramidam. Masapol nga patibkerem kumati pamatim ken ni Jehova. Ti may nga pamayan ket iso dayjay panang patibker mo mismo ti relasyon mo ken ni Jehova. Bueno, amok nga umanamong kayo nga nagpateg dagiti na espiritual nga aktibidad tayo. Maragragsakan tayo nga mangitungpal kadagitasan kadi. Ngam umdas ka din dagita tapno agbalin nga natibker ti espiritualidad tayo. Paliiwan nyo dahito nga ilustrasyon. Ipapantayon nga kanayon nga agersisyo ti may nga tao. Siyempre makatulong dahita iti salunat na. Ngam umdas ka di ti regular nga ersisyo laang tapno agbalin nga nasalunat isuna. Saan? Makatulong matken kuana ti panangan na regular iti nasusustansya ataraon. Iti umasping nga pamayan kahit tayo mat nga pasayaaten nga kanayon. Kanayon ko mga regular. Dahil panaggadal tayo, panagbasa tayo iti Biblia, tapno at adda nga tumibker, kan sumingad, dahil relasyon tayo kan Jehova. Itatama pantayon kakabsat, iti dahil may kadwa a klase iti daga, dinakamat ni Apo Teng Jesus, iti verse 20 kan 21. Anya dahil? Iso dahil kabatuan. Siyempre, basit laang ti daga na, han nga makadakkel. Dahil bininga na imula. Kat gaputa agsingising ti init, dagos nga malaylay, dahil nagtubo bini. Itata, anyamot dahil arig pudot, wano bara ti init, nga mabalin nga manglepas kada tayo. Iso ti panakaydada na suwano ibubusor. Dahi takat mabalin nga magresulta kada tayo, iti kastaunay nga butang. Panakaupay, aginggan nga, sumuko tayo nga agserbi. Nga man niya ti makatulong kada tayo. Bueno, nagpatag DJ naunag nga panagayat tayo kani Apo Diyos nga Jehova. Makatulong DJ Biblia tapno mapatanor tayo dayta nga naunag nga panagayat kani Jehova. Kas ilustrasyon, no kasano nga ti may sa amula, nga naunag ti panakairamot na iti daga, kat saan abasta matumba, wano mabual, ure at dati napigsa nga angin, wano bagyo, kastamot laang ti may tulong, dahil naunag nga relasyon tayo, wano naunag nga panagayat tayo kani Jehova, kan dahil nasingad a relasyon tayo kan kuana. Anya garot ti aramidan tayo. Kagumaan tayo ko mga
patibkeren akanayon ti panagtalek tayo kani Apo Diyos nga Jehova. Nagmayat di nakamat, kada tayo iti Hebreo Kapitulo 13, iti versikulo nga 5 ken 6. Impanamnaman ni Jehova dita nga kanayon nga daisuna. Tulungan na tayo. Tulungan na tayo mat nga agbalin natured tapno mapagbaligyan tayo dagiti mapasaran tayo nga ibubusor wano pa kay dadanes nang runa to mas asadag tayon iti dakkel rigat. Tama pan tayo iti DJ may katlo kasasaad ti daga. Wano klase ti daga di nakamat ni Apo tayo nga Isus. Dito ay verse 22. DJ si itan. Anyamot DJ ti tuktukuyan na. Bueno, anyamot nga ta DJ arig si it. Nga mabalin nga mangdadaal iti pamati tayo. Iso dagiti pakaringguran, wano pakadanagan iti panagbiag. Bueno, natural lang yang agdanag tayo, no, awan mo ti isaang tayon. Agdanag kan, no, may kat ka iti trabaho. Wano, no may saka nga ulo ti pamilya, baka madandanagan ka, nga mangisakad iti kasapulan ti pamilya. No, kasta ti marikriknam, anya ti makatulong kan ka. Bueno, nagpatag da jin, panagtalek ngan anay ka ni Jehova. Anya ti kinuna ni Jesus, kas naadal tayo, iti dating convention tayo, santay kumwa, unay nga agdanag. Pakita tayo, ngagpanpanuray tayo nga kanayon kani Apo Diyos nga Jehova. Bueno, iti dating nga gundaway, buyaan tayo ti may sa video, kat siputan nyo ditoy, no kasano nga tinulungan ti may sa akabsat, ti Bible study na, ngagpatulong kani Jehova, idi na ipasango iti pakarigatan. Buyaan tayo. Kinasabaandak dagiti saksi, inyofer dati panagadal ti Biblia. Diyak man la inexpectar ma-enjoy mi unay kadagiti anak ko ti agadal. Iso nga idimbaga nila kay ko nga isardang mi ti agadal, permi analidayanak. Isardang mi payla ti agadal. Kas jay, apay, adda ka din napasamak? Jay business mi ngamin. Pinagrigrigatan day jay nilakay ko. Nagpigsa iti damo. Ngam tata, maluglugin. Awampayan pagpasweldo mi kadagiti tao mi. Ngimato ti bis. Sa nagbasit pa'y matngarod ti malaklakwan mi. Tapos dagita nga inspektor. Agbirok dapay ti lagay. Iso nga imbaga ni Umari nga agsardang kami payla nga agadal. Total imbaga mat ti pastor mi. Tulungan na ka ti Diyos no tulungan mat ti bagim. Iso ada kaming tag-duty genti. Grace, pasensya kan, di mi amo nga problema kayo gayam. Nagsisingpot kayo. Pagyamanan ta inyaw amoyo kanyak ti Diyos. Baka mas kasapulan dagitoy ti daduma. Baka mabalintay ta ig-study iti sa baling nga oras. No ay rabi Late kami ngaminan nga agsersera, kan napambanugak ton. Tsak amuno kayak tupay. In drawing mo, neneng, nagpintas Ni Jezebel, dake sa reyna. Wen, Daytoy ni Noe, at daje paraiso. naglaing nga ubing. Grace, anyaman ti desisyon mo? Laglagi pam, nga adda ti nakita ni Jehova anasayaat kan ka, kan iti pamilyam. Sigurado day jay. Iso nga iyas asadag na kayo. Sa bagay, marikrik nakbatket di dayta. Amom Grace, malagip ko iti sitwasyon mo. Timaysa kadagiti ilustrasyon ni Jesus. Inkumpara na ti kinapudno ti sao ti Diyos, iti bukal, ana imula iti daga, iti pusom. Ngam inbaga namat adagiti pakaringguran, wano dagiti problema. Kat kasla siit, lapdan na ti sao, wano lapdan na ka rumangay iti na espirituan. Mapasamak nga ta kanyak dayta. Saan? Nagtalik ka kini Jehova, tulungan na ka. Kasano? Mangitinag iti kwarta? Imbaga ni Jesus,
Asaan abaybayan ni Amana dagiti mangiyon una iti pagarian. Aramidem laeng ti biyang mo. Ni Hovan ti bakaam mo iti dadduma. Ikararag mo, ikararagan da kamat. Anyala una yan ayat, tadadita. Apayakas sa ka-importante ken ka. Umari, nakaad-adu dagiti masursurok. Diyak kayat nga isardeng ti agadal. Kas nabuya tayo iti video, tinulungan dati Bible study da nga mangikat iti lapad iti puso na. Nya tinaramid da, tinulungan da nga agtalek ni Jehova tapno may waksina dagiti pakaringguran na iti biag. Ita tama pantayo ni DJ maudi nga klase iti daga. Dito ikat na dakamat iti verse 23. DJ nadameg wano nasayaat adaga. Anya ti result na? Nagbungay ti ado, dati sang agasot at dati 6 apulo, damot ti 3 apulo. So anya ti isuro na daytoy kada tayo. Bueno, nagduduma ti kasasaad tayo ya. Nagduduma mo't dagiti mararamidan tayo. Daduma na pigpigsa, at ado ti panawanda, nasalsalunat, at adumot ti mararamidan da. Ngam kumusta ngay no nataangan kan, limitadon ti mararamidam. Nagpatag kumanga saan mo ikumkumpara ti bagim, iti daduma. Ikagumaam latang aramidan ti amin nga kabaalam iti panagserbi. Bueno, anya ti nasursuro tayo kakabsat kan gagayam iti daytoy nga palawag. Nakita tayo nga adadag iti lapad iti pamati tayo. Ngam adadag iti maaramidan tayo tapno mapagbalagyan tayo dagita. Anya garud ti aramidam, masapul nga kultibaram ti arig daga akasasaad ti pusom. Kanayon ka kumangagpatulong ka ni Jehova. Kanayon ka nga agtalek ken kuana. No aramidom dayta, siguradom nga agbunga ka. Ken manayon to ti ragsak mo. Ita, denggan tayon, ti panakailawlawag ti sumaro na symposium, ngay parang ni Kabsat Sherwin Ubando, manipod Solsona akong regasyon, Ilocos Norte. I-aplikar mo, dagiti masursurom, kadagiti ilustrasyon ni Jesus, trigo ken ruot. Kasano ken kaano nga urnongon ni Jesus, tinapulutan nga kabsat na nga kaduwa nga agturay tinailangitan nga pagarian na. Buenutan no masumbatan tayo dayta nga saludson, pangaasiyo taw krado nyo dagiti Bibliayo dito'y Matthew Kapitulo 13, iti versikulo na nga 24 aging gana iti 30. Kunana, nang tudpay ni Jesus iti sabali nga ilustrasyon, ket kinunana, ti pagarian ti langit ket mayarig iti tao, anagimula kadagiti nasaya at abini iti talon na. Bayat at maturog dagiti tattao, imay ti kabusor na, ket nangimula kadagiti ruot iti nagbabayatan dagiti trigo sa pimanaw. Idi dimakel, ken nagdawad dagiti mula, dimakel met dagiti ruot. Gapuna, imay dagiti adipen dayta a tao ket kinunada. Apo, saan aya ana sasaya at abini ti mulam iti talon mo? Nagabgapuan nga rod dagiti ruot na. Insungbat na. Maysa a kabusor iti nangramid iti daytoy. Kinuna dagiti adipen na. Kayat mo kadi aparuten bi dagita? Insungbat na. Saan? Amangan numaparot yung dagiti trigo, bayan nyo nga gidanda dumakel, aging ga iti panagani, kaya bagakto ka dagiti paraani, paruten nyo nga umuna dagiti ruot, repeten nyo sa puuran nyo.
Kalpasan na, anyan nyo dagiti trigo ken ikabilyo iti kamarin ko. No napansin nyo, at dati nadakamat nga tao nga nagmula iti nasaya at nga bini iti talo na. Siya sino deta? Bueno, ikitain nyo dito yung versikulo 37. Tadakamatin nga mismo ti kasuratan. Kunana, tinagimula ka dagiti nasaya at abini ket ti anak ti tao. Tumukoy daytoy ken ni Apo tayong Jesus. Ita, siya sinumot ti matuktukoy nga nasaya at nga bini nga naimulan iti talon. Iti versikulo 38, nadakamat dita nga isuda dagitoy dagiti anak ti pagarian. Irepresentar da nga rod dagiti napulutan wenno dagiti pudpudno nga pasurot ni Kristo nga dinutukan tinasantuan nga Espiritu. Itata, iti versikulo 39, nadakamot-mot dita, DJ kabusor nga nangimula kadagiti ruot iti talon. Isu dayta di Satanas nga diablo. Ket iti versikulo 38, iti may kadwa nga paset na, nadakamat nga dagiti nga ruot ket isu dagiti anak dayjay managdakdakes. Siya sinomot ti representar da. Dagiti makunkuna nga sinsinan Kristiyano. Ita, kaano nga nangrugi ti panawon ti panagani? Nangrugi dayta iti tawon 1914. Idi nga kadayta nga tawon sakbay na nakarigrigat idi nga mailasin no siya sinno kadagiti pasurot ti pudpudno ken kadagiti sinsinan nga Kristiyano. Apay, ngamin, nagsaknap iti makunkuna nga apostasya. So no napansin nyo iti ilustrasyon, nadakamat nga masapul nga agidan nga dumakkel ti ruot kasamutan dagiti trigo. Agkalkalangada ngamin. Ket no ti paraani, ikaten na wenno paruten na dagiti ruot nalabit dagiti trigo ti maparot na. Isu nga masapul nga agidan nga dumakkel dagitoy, tangamin nalaklakan to nga mailasin ti trigo ken ti ruot into no panawon iti panagani. Ket ita, asudugan ti panagpatingga ti panawon ti panagani. Ipakita na nga rod, nga asidug tayon iti panungpalan ti sistema dagiti bambanag. Itata, anya dagiti leksyon nga rod nga maadal tayo iti dayto yung ilustrasyon ni Apo tayong Jesus. At dati duwa, tiyo mo na, saan amin nga magibagbaga nga pasurot ida ni Jesus ket pudpudno nga adalan na. Kasanulaeng nga mailasin, dagiti pudno nga pasurot ni Jesus. At dati duwa, tiyo mo na, dagiti pudno nga pasurot ni Jesus ket mailasin, babaan iti panangibatay da iti Biblia dagiti panursuro ken kadagiti patpatsyenda saan ket nga kadagiti mismo nga tradisyon iti tao. Ti may kadwa, jay kinaregtada nga mangikas kasabay iti naimbag nga damag may papan iti pagarian. Ti panangasabay iti binalay-balay ket nagbalinan nga trademark wenno pakabigbigan dagiti adipen ni Jehova idi mo na nga siglo ken uray metten aging ga kadagiti nga panawon. Nagdakkel nga trabaho dayta. Permi nga nagdakkel ta uray kadagiti kasolinikan nga lugar, madanunon ti mensahe ti pagarian. Apay nga nagbalin nga posible dayta. Gapo iti tulong ti Dios ken kinaregta dagiti matalek nga adipen ni Jehova. Ti may kadwa nga leksyon. Masapul nga makikadwa tayo nga agdaydayaw kadagiti pudpudno nga pasurot ni Jesus nga dinutukan ti nasantuan nga Espiritu. Apay nga masapul nga aramiden tayo deta. Ngamin, isuda ti mangipapaay kadagiti taraon nga na espirituan iti umiso nga tiyempo para iti ili ti Diyos ken uray meten para kadagiti interesado nga tattao. Do di tayo makikadwa kadakwada saan tayo nga mataraunan iti na espirituan. Babaen kadagiti publikasyon nga naiimprenta, nakadado dagiti natulungan nga tattao. Tapno mamamuda, ken tapno maayatda ni Jehova nga Diyos. So ti suporta tayo mo't itata, iti urnos ni Jehova, para iti nadalus nga panagdaydayaw, ket pasetmet iti panakikadwa tayo, kadagiti kakabsat ni Kristo nga agdaydayaw. Iti sabali nga bangir, kayat met ni Satanas nga diablo ti kabusor, nga pasardengen dayta nga trabaho. Ngem ikarkari ni Jehova, nga awan pulos ti anyaman nga armas nga mga magsardeng iti dayta nga trabaho.
Imbes nga mapasardeng da, nagtultuloy kidi nga rimang ay ti trabaho nga panangasaba. Ipakita na nga talaga nga tulungan na tayo ni Jehova, nga kanayon nga dan tayo tinabiling nga pamati, tapno makapagtultuloy tayo lata nga agserbi ken kuana. Iti mabuya nga video, pangasiyo kagabsat, takitaan nyo, no kasano nga nagtignay nga dagos ti maysa nga mayadadalan ti Biblia, idi nga naamiris na, nga nasarakanan iti kinapudno. Buyan tayo ti video. Kada lawas, kanayon dak nga awisan da pakari kan ayana nga agimong. Padasam lang kunada. Ngam kada awisan dak, kanayon nakmat nga agsaan. Aywan gayam Grace, dandanin ti Regional Convention. Naimbag adamag ti tema na. Panagkunak, ag-enjoy kanto. Domingo, adamat ngamin simbami. Ngam sige, kitakto. Maka-attend kanto kuma. Ngam kasano tayo nga rod a mailasin dagiti pasurot ni Jesus ita. Kitain tayo ti pakailasinan ni imbagana iti Juan 8:31. Kunana, kalpasan na, kinuna ni Jesus kadagiti Hudyo anamatiken kuana. Nagtaninaed kayo iti sao, pudno ada kayo dagiti adala. Naglawag ti imbaga ni Jesus, agtalinaed iti sauna. Diba? So na dyan ang palawag. Nagpintas siya palawag na niya. Aginlinis pa, yung simbami sa nakasta. Anyalaangan ti may baga ni Pastor Boas. Erek-rekomenda na ti shop tayo. Iso nga do ti gumatgatang. Iso na pa'y nga rod ti ng blessing iti shop tayo. When atay niyad adum ti offering mo. Di ba pimigsapay nga rod dyan negosyo tayo? Saan ko kayat madismaya ni Pastor? Apay niya pa'y lang ngamin ayat ti birbirukam. Kahit mayat materiliyon tayon. Amom lakay, naidumduma dagiti saksi. Ar-aramiden da dagiti imbaga ni Jesus. Pudno a Kristyano da. Kasjay tayo mat kuma. Kayat ko nga aramiden ti umiso. Kasanom nga rod amamuan nga hustuda. Iso nga rod nga kayat ko nga itultuloy ti agadal. Tinabuya nga video, nakita ni Grace no kasano nga naiduma dagiti adipan ni Jehova. No kasano nga sursurutan da dagiti panursuro ni Jesus. Ket gapo ka dagita nga nakita na, dagos nga nagtignay, nga nagbalin nga pasurot ni Jesus. Ketanyan nga nagsayaat nga ulidan, dayta. Nabatad dagiti pamaneknek ngayon tayo inusig, no kasano nga naiduma dagiti pudpud no nga pasurot ni Jesus, ken kadagiti sinsinan Kristyano. Anya nga rodita, dagiti duwa, nga nainsiriban nga tignay nga mabalin tayong aramidan. Ti umuna, magikadwa tayo, kadagiti pudpud nga pasurot ni Jesus nga dinutukan tinasantuan nga Espiritu. Kani may kadwa, masapul nga suportaran tayo ida, iti trabaho nga panangasaba. Ni Jesus kas dinutukan nga ukum ni Jehova, into no aramidan na deta, patas to, iti panangaramid na iti dayta. Sukasukom, sipsiputan na dagiti araramiden dagiti tattao, dagiti pampanunutan da, kas tamutan iti panangtrato da,
kadigiti kakabsat ni Kristo nga dinutukan tinasantuan nga Espiritu. Amunan to nga rod, nusika nga mismo, sinuportaram dagiti kakabsat na, kun uray meten ti trabaho nga panangasaba. No aramidom dayta, sulit iti panangaramid mo iti panang suporta kadakwada. Awan tupulos iti pagbabaguyam. Apay, kinantayo dayti mauding nga teksto ng tayo basaan, iti Mateo Kapitulo 25, iti versikulo ng 46. Mateo 25:46. Kunana, madadael to dagitoy iti agnanayon, ngem agbiag to nga agnanayon, dagiti nalinteg. Makita nga nakadepende, iti biag tayo, iti panang suporta tayo, kadagiti kakabsat ni Kristo, nga dinutukan tinasantuan ng Espiritu. Nupansinan tayo iti teksto, kunana dadigiti may ibilang nga nalinteg. Siya sinuda, isuda, dagiti mangsop suporta, kadagiti kakabsat ni Kristo, nga dinutukan tinasantuan ng Espiritu. Kaya digitoy, adanda iti namnama nga agbiag nga agnanayon, iti paraiso nga daga. Ngam kabaliktaran na, ti mapasamak kadagiti saan nga mangsop-suporta kadakwada. Anya deda, kunana, panakadadael. Itata, nga ro titignay nga ramiden tayo. Habang nga rod nga orayan tayo, iti panawen nga mailpas iti panagani, itultuloy tayo ti agmatalek. Aging gana nga dumteng iti dakkel nga rigat. Ken uray kalpasan na, itultuloy tayo latta ti agmatalek. Ang amin, may isurat to tinagan tayo, kada iti libro ti biag, ket sigurado, nga matagiragsak tayo itong agdanayon, iti bendisyon ni Jehova. Kaya tsukadi, nga masagrap na kita, nga nadaeg nga bendisyon nga ipaay ni Jehova iti masangwanan. Ita, ilawlawag di Kabsat Albert Villanueva, manipod iti tamdagan Congregation Vintar Ilocos Norte, ti sumaruno nga paset daytoy nga symposium. Iaplikar mo dagiti masursuro kadagiti ilustrasyon ni Jesus bukal ti mustasa. No mangegyo ti ilustrasyon ni Jesus mayapan iti bukal ti mustasa, anya ti malaglagipyo. Malagipyo kaditi maysa nga nagbasit nga bukal, ket kalpasan na dimmakkel ket nagbalin nga dakkala kayo. Bueno, anya digiti nagsayaat nga leksyon, nga masursuro tayo, iti dito nga nagsayaat nga illustration. Ken kasano tayo nga iaplikar dagita. Pinampanunot mumot ka din, no anya ti kayat asawan, dito nga nagpintas nga ilustrasyon ni Apo Jesus. Iti mabasa nga teksto, iti Matthew 13, verse 31 ken 32, pangasiyo ta siputan nyo, ken amwen tayo digiti nagpateg nga detalye, ken no kasano nga natungpal, digiti nga illustration. Ulitek, Matthew 13, 31 ken 32. Nang tadmanen iti sabaling ilustrasyon, ket kinunana. Ti pagarian ti langit, ket mayarig iti bukal ti mustasa, nga imula ti maysa a tao iti talon na. Daytoy ti kabasitan iti amin a bukal, nga minton dumakkel, agbalin akadakkelan iti amin anaten, ken agbalin na kayo, ket agapon digiti bilit kadigiti sangana. Inusar nga rod ni Jesus, dahito yung ilustrasyon, mayapan iti bukal ti mustasa amang iladawan, iti napartak a panagdakkel, ken panagrangay ti trabaho a panangasaba, mayapan iti pagarian, ken iti kongregasyon kristyano. Siputan nyo, tati nadakamat, iti versikulo 32, kunana, dahito iti kabasitan, kadagiti amin a bukal. Eksakto launay, ta iti 33 CE, iti nangrugi ti kongregasyon kristyano, nagbasit laang dayta. Ngayon makita tayo talagang nga nagpartak nga dimmakal. Anyapay. Iti moderno nga panawon tayo, iti laksid ti ibubusor ken adu nga panangipawil, nakaskas daaw ti irarangay ken panagrangay ti organisasyon tayo. Ore adu digiti ibubusor nga dumpeng. Ket iti maudi nga party verse 32 kunana nga nagapon digiti bilit kadagiti sangana. Anya ti kahit asawon daytoy. Adu kadagiti imawat iti mensay mayapan iti pagarian nga nangyaplikar kadagiti nasursuro da ket nakaawat da iti proteksyon manipod iti kongregasyon ken nariknadamet dijay agpaypayso nga panakabangar na addaan da iti napaypayso nga ragsak. Bueno anya nga rod digiti leksyon
nga mabalin tayo nga i-aplikar itata. Bayat nga siraragsak nga makiramraman tayo, iti trabaho pa nga saba, adu kada tayo, ti agpaspasar, kadigiti nagdudu mga challenge, adu digiti karit, nga pakipaspasangwan tayo. Ngam dahito iti masigurado tayo. Tulungan na tayo ni Apo Diyos nga Jehova, ken kastamotan ni Apo Jesus, tapno pagbalagyan tayo digita. Kas pangarigan, no agsulsulo ka nga saksi, ti unig ti pamilyam, sigurado nga adu digiti challenge, ken karit na pakipaspasangwan. Mabaling nga paritan da kadigiti naganak mo, kagura da kadigiti daduma, o digiti dati nga nasingit king kakatsandakan nga panpansinan. Ngayon no pasamak data, anya ti masursuro yo, iti nagsayaat, nga pangarig ni Jesus may pan iti bukal ti mustasa. Awan ti makalapad, o iti maysa nga nagbasit nga bukal, aging gana nga dumakkel. Kasta ti pamayan, ni Apo Diyos nga Jehova ken ka, ken kastamoten, kinaputa yung Jesus. Iso nga no anyaman digiti pakarigatan tayo, parang ipawil man dahi takanda dumapay, laglagipin tayo nga mapagbalin na tayo, tinasantuan ng Espiritu, iti anyaman na kasapulan, pamayaan tapno agbaligi tayo. Iti sabali nga bangir, no medyo nga nabayag kamutan nga makipag-adal iti Biblia, kadigiti saksi ni Jehova, gimkaskas di nga makarik na kalata ti buteng. Anya nga tati makatulong ken ka, no kasta ti kasasaad mo. Makatulong, tinapasnag ka panay kararag mo kini Jehova, nga maadaan ka iti tured. Adati nagsayaat nga masursurom kini Apostol Pablo, no kasta ti kasasaad mo. Na minsan, idi iso nagsagaba, ije Filipos, ken si kukos pag nga natrato, nariknana nga kaslahan ng kabalanan ti mga saba. Segun ti kasuratan, anya tinaramid na. Kunana, nagurnong isuna, iti kinatured, tapno may kasaba na, tinaimbagadamag kadagiti sabsabali. Anya nga rod, ti nagsayat nga masursuroyo. Kaslasan nga nakapapati anya, nga ti may nga narigta nga apostol, ken kastamutan may sa isuna nga misyonero, sante nga liplipatan dayta. Ada ti tiyempo nga narigatan isuna, nga nangasaba. Isu nga numarignam nga marigatan ka mga saba, mabuton ka mga saba, laglagi pumlaen nga oray ni Apostol Pablo ket napadasan na dayta. Ngem kas kada tayo amin, nasken nga agtalek na Apostol Pablo, ken ni Apo Diyos nga Jehova, tapno mairanod na, tinaimbagadamag, buyugan ti kinatured. Pinampanumnot momot ka din, no kasano katatta, nga makatulong, iti panagrangay, iti kongregasyon nyo, bueno at dati dua nga banag, nga makatulong kada tayo. Umuna, paragtaon tayo digiti kakabsat, naragsak tayo kuma, nga makikadwa kada kwada. Iso nga bayat nga kadwa tayo ida, iti ministeryo, masapul nga positibo, DJ kababalin tayo. Kayat tayo nga maparigta, digiti kakabsat tayo. Siputan tayo, no kasano nga inaramid data ni Apo Jesus. Iti Lucas chapter 10, verse 20. Lucas 10:20. Kunana, nupay kasta, di kay agragsak, gaputa nagtulog kada kayo, digiti demonyo. Agragsak kayo ket di, gaputa na isurat ng di langit, tinagan nyo. Sigun kina Jesus, agragsak kumadigiti adalan na, saan nga gapula ang itinadjay positibo nga resulta. Nakita yo, no anya ti rason nga imbaga ng agragsak da kuma, gaputa na isurat ang tinaganda ijay langit. Anya ti matulad tayo. Bueno, no maminsan digiti kakabsat tayo, mariknada nga maupupay da. Dijay ministeryo da, kasla saan nga nabunga. Isu nga kas parang tulad tayo kay Jesus, anya ti masapol nga aramidin tayo. Masapol nga daragsak tayo, nga mangibaga kadigiti namdama tayo, agbalintay nga positibo, parigtaan tayo da, tapno mariknadang, at dati mararamidan da, iti ministeryo. Laglagipen tayo nga saan, agdepende, ti kinaragsak tayo, da resulta. Agdepende, ti kinaragsak tayo, no anya ti aramidin tayo, nga mangtungpal, kadigiti bilin, ni Apo Diyos nga Jehova. No aramidin tayo data, mayarig tayo kakapsat, ididijay kaslasang ati mustasa. Aring na digiti kakapsat tayo kat babasit nga bilit, umayda ka na tayo kat babang aran da, aglinong da. Kaslay bagbakate ka digiti kakapsat tayo, Brad, umay kayo ditoy, aglinong kayo ditoy, tapno saan kayo nga marigatan. Anya pay, DJ may kadwa, sika kumati umuna nga mang parigta, kadigiti kakapsat, ken tulungan tayo da, kadigiti praktikal pamayan. Adat italo nga pamayan nga maaramid tayo data. Kaslas marigan,
Apresyarin tayo, digiti nagsayaat, amar aramidan, ken digiti nagsayaat nga kababalin, digiti kapamatyan tayo. May kadwa, mangbirok tayo kadigiti gundaway, amang paregtay, iti sabsabali. Ken digiti may katlo, agbalin tayo nga naimpuswan, ken espesipiko. Ada ka digiti kakabsat, iti congregation mo, nga kasapulan na ti maparegta, nalabit agsulsulo day nga ina, balo, nataengan, apay nga saan tayo, nga mangbiro kadigiti gundaway, tapno paparegta tayo, digiti nga kakabsat tayo. Ken tulungan tayo da, kadigiti praktikal, apamayan. Kasta mismo, ti araramidan mo't, digiti daddo mga kakabsat tayo. Kumusta mo't, digiti Bible study yo. Anya digiti pa nang asistir, nga pampamayan nyo, tapno matulungan nyo ida. Iti mabuya nga video, siputan tayo no kasanong inasistiran ti may nga kapsat, dahi Bible study na, ken siputan tayo mo't, no anya ti may inaramid, ti may nga mayad adalan ti Biblia, tapno mapagbalegyan na digiti lapad, iti panagbalin ng agibumbunan, nagti pagarian. Buyaan tayo, tinagpintas nga video. Amom idibaspasaon na di artikulo, rimagsak ti rupa na. Kahit nakanupay ang wanted adu. Grabe niya, nagbilag at talaga ti sao ni Jehovah. Proud na kanyam Grace, kaya mo ti mga saba. Kasapulan na nga maamamo ni Jehovah. Iso kinasarita. Grace? Pinampanunot mo ti agpa-unbaptized publisher? Nungay makasabaak dagiti karelihiyon ko. Paturudan na ka ni Jehovah Grace. Kasa ti inaramid na idi kadagiti Kristiyano, maulit-ulit paspasardengan dagiti tattao ti panangasaba. Ngam kitam tatta, di ba minilyon tayon? Kadwa tayo ni Jehovah ken ni Jesus. Isu akaya tayo ti mga saba. Kasla tattay, kinasaritam jay babae iti syapyo. Amom makatultulong kanyak ti Isaias 41:13. Tasyak ni Jehovah a Diyos mo. Igigamak ti kanawan nga imam. Dayjay mangimagbagakan ka. Di ka agbutang. Tulungan kanto. Inakon. In kayo manan agtok-tok kadagiti balbalay? Lakay. Bakit? Kasapulan da kay J-Shop? Amok. Ada akton malam. Sapsapaog to. Itugot pundo dya pangal daw mo. Naisagana kon. Kanjay pambigat mo. Adan di talamisaan. Kana plantsak gayam jabado man Sige nga Rod. Ay ayatan kayo. Ada akton sakbay ka pumanaw. Bye, ma. Ingkarin ni Jehovah at tulungan nak. Tapno si tuturad ang makapangasabaak. Kat tinungpal na dayta. Apay, Ni Zanele, karilihiyong po idi. okay. Anya ti pampanunutam. Katungtungag. Talaga? Hinta nga rodan. Sige. Manang Zanele, kumusta kayo? Ay, Grace. Nasiputan nyo kadi, no anya tinakatulong kini Grace, tapno agbalin iso na nga natured. Kakabsat, talaga kadi nga sulit, digiti aramiden tayo nga panagsakripisyo nga tumulong, kadigiti kakabsat tayo. Isong batket 1, taben bendisyonan ni Jehovah, digiti panagbannog tayo, ken amuyo no apay, nakaragragsak tayo, tatumultulong tayo kadigiti kakabsat, tapno matungpal ti ilustrasyon ni Jesus, may pan iti bukel, ti mustasa. Anyang arod, digiti nagsayaat, nga punto, nga nasursuro tayo, ti dayti nga palawag. Umuna, ipatpatig tayo ti pribilehyo, manging kasaba, ti daimbag nga damag. Laglagi pun tayo bukel ti mustasa. Awan ti makaigawit kada tayo, tapno maaramid ti dayta. May kadwa, itultuloy tayo at tulungan, digiti kakabsat.
mangbirok tayo kadagiti pamayan nga maparigta tayo ida, ken tulungan tayo ida kadagiti praktikal a pamayan. Ken daytoy pay. Nakaad-adun to a bendisyon ti isukat ni Apo Dios nga Jehova kada tayo, gapo iti panagbannog tayo at tumulong kadagiti kapamatyan tayo arumangay iti ni espirituan. Ita, ilawlawag ni Kabsat Jose Michael Romero, Manifod Fort Ilocan, Jalawag City, a kongregasyon, ti sumarno apalawag iti dayto a symposium. Iaplikar mo dagiti masursurom kadagiti ilustrasyon ni Jesus, lebadora. Kumusta ti ministeryo yo kakabsat? Anya ti mariknayo. Ada kadi positibo nga epekto wano ada kadi makita yung resultana iti laksid nga kagkagumaan yo ti ministeryo yo. Bueno, maawatan ken marikna ni Jesus dayta nga kaririknam. Yumamuyo kadi kakabsat nga addain pasigurado ni Jesus nga ti maararamidan tayo ket adda tinasaya at ken resultana nga positibo. Bueno, nangusar ni Jesus iti maysa nga ilustrasyon dati ket may papan iti lebadora. Anya ti connection ti lebadora iti dayjay panangi kagumaan tayo nga aramid ti ministeryo tayo ket magunuodan tayo matiti positibo nga resultana. Bueno, kitaan tayo ti maysa nga ilustrasyon na nabilag nga ilustrasyon na dito'y Matthew kapitulo 13 dito'y 33. Matthew 13:33. Kunana. Daytoy pa iti ilustrasyon nga inbagana. Ti pagarian ti langit ket mayarig iti lebadora nga ilaok ti maysa babae iti tallo a dadakkel nga sukat ti arina agingga nga imalsa ti entero a masa. Nasiputan nyo kakabsat no kasano nga inpada ni Jesus dati panagsaknap iti mensahe may papan iti pagarian iti dayjay panaglaok iti lebadora iti masa ti arina. No nasiputan nyo dayjay dinakamat na nga imalsa ti entero nga masa. Datoy entero nga masa nga tuktukoyan ni Apo Jesus ket isu dayta ti tattao iti nasyon. Wano dagiti tattao ti entero nga lubong. Ket dayjay proseso ti panagalsa irepresentar na ti panagsaknap ti naimbag nga damag wano mensahe may papan iti pagarian babaan iti trabaho nga panangasaba. So nga makita tayo kakabsat, nga nagbasit laeng nga lebadora tinailook iti dayjay nga masa ngem nagdakkel iti epekto na. One, nagdakkel ti magapuanan ti mensahe may papan iti pagarian agsipud ta kabaelan na nga baliwan, kabaelan na nga reformaan ti biag iti maysa nga tao. Kasano nga kasta? Benuhang kadi nga impasigurado ni Apo Jesus DJ uno ni Apostol Pablo, DJ kunana iti umuna nga Korinto, chapter 3, verse 6 and 7. DJ kunana DJ, siyak tinagmula, ni Apolos tinagsibog, ngam sino tinang padakal? One, ni Jehova tinang padakal. So anya ti punto nga maadal tayo dito, nga agtalek tayo ti kabaelan ni Jehova, kabaelan na nga baliwan. Uno, adda iti panakabalin na nga baliwan ti maysa nga tao. Anyaman nga aramidan tayo, basit man dayta nga banag, ngam nagsaya ato ti resultana. Ano kasano nga dayjay panadero, kat agtaltalek, iti panangigamay na, dayjay sang kabasila nga lebadora, ngam nagdakkel ti magapuanan na haang kade. Umado dayjay tinapay. Kastamot laeng iti trabaho tayo nga panangasaba. So agtalik tayo ti kabaelan ni Jehova. Kasano nga makapagtalik tayo? Bueno, tay kunakon ni Jehova kabaelan na nga padakkelan dayta. Tapno may ladawan tayo iti maysa nga kapadasan. Kapadasan dayto iti agasawa. Nga napanda iti maysa nga nasulinak nga lugar
ket nakita da jay ti agi-ina. Ada ti upat nga anak na, ken may isa nga ina. Dati inauna nga anak, ti ina nga 12 ti taon nga lalaki, managbabain. Managbabain tano ag-study da ket aglemeng. Ngem ti dininamnama na isardeng ti panag-study da ta na-assign iti sabali nga teritorya dagiti nga agasawa. Ngem mamuyo ka di 25 years after kalpasan ti 25 years bimbisita dagitoy nga agasawa iti dayta nga lugar. Kita niya tinakita da. Bueno, nakita dan iti daydi nga lugar nga addan iti maysa nga kongregasyon iti dayta nga lugar. 69 ti publisher na ket 13 kadagita iti regular pioneer. Ngagason nyo, ket dayjay adamutin barong nga kingdom hall nga pagadadalan da wenno paggigimungan da. Ket kumusta? Dayjay ubing nga 12 ti taon na nga managbabain. Bueno, maysan nga coordinator ti bagi dagiti papanglakayan. So nga nakita yo kakabsat, di punto, nga uray basit laeng nga libadora ngem nagdakkel tinatulungan nga biyag iti dayta nga lugar. So ano da duma kakabsat, ada panahon na nga baka maupay tayo, awam laengen ti magagapuanan, kasla di tayo makita ti nasaya at resulta na, ngem iti likudan na, adda ket addan tulat ta nasaya at nga resulta, dagiti magapuanan tayo kakabsat. Awan, adda ti dinakamat iti prinsipyo iti Ecclesiastes chapter 11 verse 6. Kitaan tayo kakabsat ti dinakamat ti Ecclesiastes 11:6. Kunana, imulam ti binim ti bigat, ket di mo paginanaan, ti imam aging gana iti rabii. Di mo ammo, no anya kadagita ti agbalege, no daytoy, wano dayjay, wano agpapadadanto nga naimbag. Masiputan nyo, dayjay sasao nga di nakama na dita, nga kunana, di mo paginanaan ta imam. Anya di kaya nangasawon? Kaya nangasawon, nga pingyetan tayo, naregta tayo, ti trabaho nga panangasabahan tayo nga agsadsadot. Taditay ammo, kunana dayjay, linya nga, di mo ammo, no anya kadagita, ti agbalegi. Katitay nga talaga ammo, ta no kasano nga dayjay panagwaras ti lebadora, iti dayjay masa, hantay mo nga ammo ka, hantay nga makita, ngayon inot, nga umapekto dayta. Kastamo laeng, ti panangidanon tayo, tinaimbag nga damag, kadagiti tattao. Wan, nagbilag ti mensahe, may papantik pagarian, ta kabaulan na nga i-transform, kabaulan na nga baliwan, ti biyag ti maysa nga tao. Uray nagbilag, ti pan nakapader na dayta nga pamati, kabaulan nga balintuwagan, ti mensahe may papaniti pagarian. Nulag-lagi pun tayo, nga katrabahuan tayo ni Jehovah, malabanan tayo, ti anyaman nga pan nakaupay. Bueno, kitaan tayo ti mabuya nga video, siputan tayo, no kasano nga ininot nga nagtubo, idirijay puso ti ubing ti mensahe ti pagarian, nga saan mo't nga mo iti naghanak na. Siputan tayo. Malayka, nagmayat je palawag je barom di rabii. Sigurado aprag ka kanyana. Nagtamkan mo't lang ti ulo na idi, nung nagdakkel ti nagbalbaliwan nan. Amom no makakit-kita ak kadagiti teenager. Kasken kwa na. Kasla... Intan? Okay ka lang, Grace. Amom malayka, naisurok kumamot dagiti babalasang ko. Nagsaya at ka nga ina, Grace. Nagsisingpet na ubing, da lela ken syula. Wan, proud na katakwada. Ni kaya. Madandanagan kan kwana. Agbo-boarding houseon. Kayat na idi ti ag Bible study. Pwede kwan, nagpokuson iti panag-eskwela na. Awanon, madi makigimgimungan. Kumusta marod isunan?
Wait lang. 15 minutes laingan, mangrugin tirali. Safi, Wow! kitang daytoy. Nag-cute, di ba? One! Let's go! Determinado kan talaga akayat na abaliwan ti bambanag. Sa bagay, kasyayak matidi. Malay ka, mapampanunot mo matkadi. Ano la kuma, may sublim tinapalabas. Panagriknak, nagado tinasayang ko atawan. Idi ngamin agadalak. Dandanin agradwar iti high school ni Kaya. Saan ko man laan na isuro ti anak ko. Sayang. Kasyay ka di. Nom, di ba? Saan mo analiplipatan dagiti insuro iti kanyam ni Antim? Ori naman no atawan ng tinapalabas. Di ka sumuksuko, Grace. Di mo laam mo no kasano a bendisyonan ni Jehovah dagitar aramidem ang mangisuro ka dagiti anak mo. Apea ka sa reaction mo. Dagita atat tao. Kayat da kano pasardingin tigura. Ngam awan meter aramiden da. Baka damot aramidon da. Kaya? No dayta ti relihiyon da, fine. Ngam no kayat mo balbaliwan ti lubong, masapol nga ada aramidem. Ilaban mo. Kaya nakita tayo kadi kakabsat, no kasla itay madandanagan ni Grace, ta kasla kurang dahil na ipaay na nga mensahe, uno na isuro dahil anak na. Ngam kitaan tayo, ta di na nakita nga damagayam epekto, ininot, nga timubo dahil mensahe ti pagarian, iti dahil puso ti anak na. So nga, padang nga naganakan tayo nga maupay, no kasla makita yo nga haan nga tumaltalab digiti may sursuro yo, kasla makita yo nga awan epekto na saan kayo nga madanagan. Trabaho ni Jehovah dayta padakkelen na dayay sang kabasit nga kinapudno wenno mensahe ni pagarian nga naimula iti puso da. Ket makita yon to tinagsaya at nga resulta na. No pay saan met nga insigida dayta, no pay ininot nga bendisyonan ni Jehovah dagita nga magapgapuanan nyo. Amuyo kadi kakabsat, nga us-usaran ni Jehovah ti trabaho a panangasaba, babaen ka dagiti nakaskas dao nga banbanag, panang paneneg nga talaga nga nagbelag ti arig lebadora nga mensahe ni Jehovah. Wen, saan kadi nga maragsakan tayo, ken nakaisong tayo, gapo iti, gapo takatrabahuan na tayo ni Jehovah, ita, awagan tayo ti Maudi, wano ni Brother Dennis Gapas, manipod iti nagbakalan nga kongregasyon, Batak City, ilawlawag na kada tayo, ti tema nga, wano, Maudi nga palawag, iti simpusyong nga iaplikar mo, dagiti masursuro, kadagiti ilustrasyon ni Jesus, ikat. Pamilyar kayo kadi kakabsat, kada yaw susaran na gitag kalkalap nga ikat, nga mauawagan ti daklis. Dato'y daklis, numaiwayat, amin nga ikan, nga dayjay masangwanan na, sisidaman unuhaan, uno sa baling awag ket dakas nga ikan, uno naimbag ket alaan na. Kasta nga klase ti ikat, tinusar ni Apo Jesus, nga nangiladawan, nga ti mensahe ti pagarian ket atrakaren na ti adu nga tattao. Tapno nalawag kada tayo kakabsat, awisen kayo tabasaan tayo ti nai-record ito yung Matthew chapter 13 verse 47 to 50.
Ket no nakita yun kakabsat kadagita gadget yun Bibliayo, kastoy ti kunana. Mayarig pa iti pagarian ti langit, iti iket ana iwayat iti baybay, amakaala iti amin, akita ti ikan. Numapnun ti iket, may sangat iti igid ti baybay, agtugaw dagiti mangalap, ket pilyenda dagiti nasayaat nga ikan, sa ikargada iti tiklis. Ngem ibelenda dagiti saan a nasayaat. Kastanto ti panungpalan daytoy a sistema ti bambanag. Paglasinen to dagiti anghel, dagiti dakas ken alinteg at tao. Ket ipurwakdan to dagiti dakas iti mapapoy nga urno, ket agsangit ken agngaret-nget danto. Anya ti tuktukoyen daytoy nga kasuratan. No agsubli tayo verse 47, nadakamat dito iti iket, ana iwayat iti baybay. Sigun iti reference, dati kakabsat ket mararamid, babaan iti trabaho tayo panangasaba. Ket gapo iti mensahe ti pagarian, nakadado nga tattao, ti matatrakar, nga dumngeg kada tayo. Ket kas pamanetneg, no kakastoy nga konbensyon, uno agselebrar tayo ti memorial, nakadado ti interesado nga matatendar. Ngem kasano nga ti maod itatta, dagi arig saan nga nasayaat nga ikan, ken dayen nasayaat nga ikan. Unaan tayo dayen nasayaat nga ikan. Manipod kadagiti na atrakar nga agadal ti Biblia, uno interesado. Ado kadakwada ti rimang ay, ket nabigbig da nga kasapulan nga balbaliwan da ti personalidad da, tapno itunos da, ijay prinsipyo ni Jehova nga maadadal da. Agingga nga nagdedikar da kin Jehova, ken nagpabautisar da. Anya tirik na ni Jehova, tikas diyang inaramid da. Maragragsakan kakabsat. Dagiyay, ti grupo tinasayaat nga ikan. Dagiyay ngay haan nga nasayaat nga ikan. Bueno, nagadalda mo ti Biblia. Ngam haan da nga si tutulok, nga nang balbaliw ti personalidad da. Bueno nang itunos, iti kababalinda, kita yung madadal da nga prinsipyo ni Jehova, kat nalidayan ti Diyos. Ti inaramid da, gapo da, handa nga rin mga ay iti, na espirituan, sigun iti reference, kakabsat. Anya nga rod ti masursuro tayo. Ipakpakita na, nga tunggal maysa, nga makangeg iti sao ti Diyos, kasapulan nga mangipakita iti nalawag nga ebidensya, nga iso ket klase, tinasayaat nga ikan. Babaan ti si tutulok nga panagbalbaliw da. Panunuton tayo da ito'y kakabsat. Iti kalman, ado tinabaptizan. Panagkuna tayo, nabautisaran da kadi, uno na qualified da kadi nga nabautisaran, nuhaan da nga binalbaliwan, ti personalidad da. Uno intunos, ti personalidad da, ijay istandarte ni Jehova nga naadal da, dahil ti rason no apay nga na-qualified da nga nabautisaran. Hindi dekarda ti biyag da ka maudyanan na, kan nagpabautisar da iti kalman. Kasya tituktukuyin na ditoy, nga kita ti panagbalbaliw. Ngam kaano nga aramidon tayo dito nga panagbalbaliw. Kinapudno na kakabsat, right after, nga naadal tayo ti may nga prinsipyo ni Jehova. Tatirason no apay, sigun ti muna nga Korinto, Kapitulo 7, versikulo 29 hanggang 31, nakaababan ti tiyempo nga natidda, tapno aramidon dayta. Ket no ababa ti tiyempo, kasapulan tinaganat nga panagtignay. Isungahaan tayo nga itong tungkwa, dahitoy nga panagbalbaliw. Iti sabali abangir, at adamot dagiti kakabsat tayo, nga dati nga makipagpagnakin Jehova. Ngam gapo iti dimteng nga problema iti biyagda, pakarigatan, uno nyaman nga nakipasangwanda nga problema, ket itatan nagsardeng da. Anya tirik na ni Jehova, kinka kabsat. Ay ayatin na kalaunay. Isu nga inaldaw-aldaw ni Apo Jehova nga mamas pasungad ti panagsublim king kuana. Apay nga kastatirik nana, gaputa ipatpateg na kaunay. Ket kayat na nga makita na ka, nga naragsak nga kaslaidi. Agserserbi ka pay kun kuana. Kayat ni Jehova nga matagiragsak mo ti ragsak ita. Iti nga itden tinadeket nga panakirelasyon mo kun Jehova, ken kayat na nga matagiragsak mo, ti manayon nga ragsak, iti masangwanan nga isagsagana na. Isu nga agsubli ka, kuman ken kuana.
Kat ipasigurado ti Ezekiel 34:15 kun 16, ti kastangarik na ni Jehova. Ti may kadua nga rason kakabsat, wano masursuro tayo kaya ito yung ilustrasyon ni Apo Jesus. Masapol nga saan nga maawanan itinamnama, dagiti Kristiyano ang naganak, wano da tayo nga mangyad adal ti Biblia, no dagiti anak tayo, wano dagiti adalan tayo iti Biblia kat kaslahaan damat nga agprogreso, wano bang i-aplikar dagiti maadadal da. Apay nga haan tayo nga maawanan tinamnama, ken anya ti dapat nga aramidin tayo, tapno agporsigi tayo nga tumulong kadagiti anak, wano yad adalan tayo ti Biblia. Sigun iti reference kakabsat, nakaanos ni Apo Jehova nga katrabakuan tayo. Ket kas ti dinakamat tayo sinaruno tayo nga nagpalawag, ni Jehova nga Diyos tayo ket ikutan na, wano iso ti akin igem dahi kapatgan nga assignment, nga panang padakkel ti espiritualidad nga naimula iti puso dagiti anak, wano iyad adalan tayo ti Biblia. Malaksid iti dayta, si aasing at tultulungan na tayo ni Apo Diyos nga Jehova, tapno maaramid tayo dahi kasasayaatan nga kita ti panagmula ken panang sibog, iti naimula nga bukal ti kinapudno, iti puso dagiti anak tayo, wano dagiti iyad adalan tayo. Mabalin nga tulungan na tayo ni Jehova, nga mangisagana tinagsayaat nga sasao, tapno dagita nga sasao, ti maidiretso dito puso dagiti anak tayo, kadagiti kanito nga kasapulan da, unay dayta. Wano saan, mabalin nga usaran ni Apo Jehova, ti maysa nga naasing nga kabsat, tapno iso nga mismo ti tumulong, kadagiti anak tayo, kat makapagtignay daw no iti masangwanan, dagitan to ti malaglagip da, kadagiti kanito nga panagkasapulan da. Ado ti mabalin nga aramidon ni Jehova nga mangipakita nga isukat si ayat nga tumulong, ken magagaran nga mangpadakkel, iti uray kasano kabasit, nga bukol ti kinapudno, nga naitukit iti puso dagiti anak tayo, nga sibsibugan tayo. Ket aramidon tayo kumakakabsat, tinagdakkel met nga pasut tayo, tapno ada panggapwan ni Jehova nga mang bendisyon, iti paningkagumaan tayo, nga mga ramid iti pasut tayo. Kinapudno na, uray into no, before ti dakkel nga rigat, no isuntop panagtignay dagiti anak tayo, mabalinto pa ilaeng ida nga awaten ni Jehova. Itabuyaan tayo ti maysa nga video, nga dati nga video kakabsat, kat ipakita na, ti pateg, ti panangpili, iti dadasig ni Jehova. Buyaan tayo. Ma, kasla makatultulong mo dagiti protesta kan rally. Ngam apay nga tanga damot latta dagiti problema. Tsak tuloy amo no nya ti patsyok. Apay ka sa ti panagkitam kanyak, ma. Maragsakan aklaeng ta concern ka kadagiti tattao. Talaga ang nagsaya at ti pusom anak ko. Kaasimot dagiti tattao. Masapol nga ta mga depensa kadakwada. Husto ka. Talaga ang makapasuron. Ken makapadismaya dagiti mapaspasamak. Ngem no kaya tayo ti makatulong. Saan nga ta amay mayat no kasabaan tayo ida? I-share tayo ti may papan iti pagarian. Wen, adala ngamin may sa gobyerno amang solusyon kadagiti problema. Di ba may mayat no dayta ti suportaran tayo? Supsuportarak, ma. Inal daw ngay karkararag ko kani Jehova para iso kuman. Uray siya. Ngam kaya, umanay ka din nga ikararag tay lang. Malagip mo pa'y, diyang baga ni Jesus, ti saan ang makikadwa kanyak. Busuran nak. Isawasan ang mabaling adwa ti suportaran. Ni Jehova laeng ti suportaran tayo. Kan tulungan tayong matidaduma ang mga ramid iti kasta. Siguro. Masapul nga agdesisyon akon. Sika ti mga ramid dayta.
Papa, kanayon mo ngay bagbaga kanya, aramidem ti ammom nga umiso, di ka mabuteng. Wen, anak ko. Ammok aday to'y ti umiso pa. Sigurado ka ditan? Naragsak kamat lang iti desisyon mo? Wan, kan kita niyo, nakaragregsak ti pamilya tayo. Awanon ti mas pagragsakak pay, no di ti madamag ko, nga agtultuloy amagna dagiti anak ko, iti dalan ti kinapudno. Aguray! Uray! Nalipatan nyo daytoy. Maibagbagak dayta, kada agkakadwa kami kadagiti anak ko, nga agserbi kan Jehova. Ngam siyempre, pati ko man nilakay ko. Sapay ko ma, ta kompleto kaminton a pamilya, nga agserbi kan Jehova. Nagsaya at deta nga video nga nabuya tayo kakabsat. Nga tumulong kada tayo nga mga rami iti desisyon nga pagsayatan tayo iti masangwanan. Namuan tayo nga haan lang nga umdas daya pa nagbalin tayo nga interesado. No di kat kasapulan nga agdesisyon tayo itan no pilyon tayo ti agserbi kini Jehova wenno saan. No pilyon tayo ti agserbi kini Jehova nakasaysayaat. Pagsayatan tayo mismo deta ken pakaragsakan ni Jehova. Ngam no kas pangarigan tatipilyon yung kot saan, para kada tayo nga agdaydayaw kun Jehova, haantay met nga babalawon ida, tamang namnama tayo, nga iti masangwanan, ket agtignay danto met laeng, nga agserbi kun Jehova. Ket no dumteng tuday tanga okasyon, upasamak, nakaragrag sakto ni Jehova, kun datayo, ket impasigurado ni Jehova, ti ayat ken suportana, kada gito'y nga individual, sigun iti Hagyo 2:7. Tata, anya dagiti masursuro tayo, kada gito'y ilustrasyon nga nangagan tayo, iti reto'y nga simposyum. Tulungan na tayo kakabsat, dagiti nangagan tayo nga ilustrasyon, tapno mapabilag tayo, wano agbalin tayo nga natibker kun naregta, kabayatan nga aramidin tayo ti ministeryo tayo, kun maibturan tayo, dagiti ado nga pakarigatan. Sa palang kumangarod, tapagregetan tayo nga iaplikar, dagiti naadal tayo. Katapno ad-adda, nga mayuko iti puso kan panunot tayo, dagiti leksyon, kaya tayo nga lagipan, dagiti pinakapuntuda. Dito umuna, upat a klase ti daga. Nasursuro tayo dito kakabsat, nga dito daga, nga iso ti kasasaad ti puso, nagduduma ti kasasaad na. Ngam kaya tayo amin, nga dati puso tayo kat agbalin nga nadamag nga daga, nga agbunga. Nasursuro tayo, nga ado tilapad. Iti panang kagumaan tayo nga mangyaplikar kadagiti nadadal tayo. Ngam anyaman tilapad, situtulog tayo kuma, nga mangyaplikar ti mensahe ti pagarian, nga naadal tayo, tapno deto iti tumulong kada tayo nga rumangay, kun ibaga tayo matda ita, kadagiti daduma. Sa balipay, dagiti trigo ken ruot. No kasano tayo nga nakalaklaka nga ilasin ti trigo ken ruot. No literal ko mga makita tayo ti nagdumaan ti trigo ken ruot. Kasta kumamot ti kalakana ti panangilasin tayo kadagiti pudno nga agdaydayaw ken kadagiti haan nga pudno. Kaya nga sawan adalen tayo nga naimbag ti kasuratan ket mabigbig tayo dagiti pudno nga adalan ni Kristo. Ken makikadwa tayo kadakwada. Kahit napaingasawan, nga noan niya ti tartaraunda, saparigan dagiti publikasyon nga naibatay ti Biblia, ditamot nga agadaw tayo ti impormasyon, nga itaraon tayo iti puso ken panunot tayo. Ken noan niya ti araramidon dagiti napulutan na Kristiyano, iti pudno nga panagdaydayaw, isumat ti aramidon tayo. Mapantayo jeme katlo, bukol ti mustasa. Nadakamat itatay nga dati bukol ti mustasa, ket nakabatit nga bukol. Ipagpakita na, kasanuman kabatit ti maaramidan tayo, tapno masuportaran tayo ti pudno nga panagdaydayaw, nakapatpatag dayta ken Jehova. Kinapudno na uray agkarkararag tayo, wano anyaman pa iti aramidin tayo, wano no naidalit tayo kas pangarigan, iti pagitan tayo, mabalin tayo ti agkararag, tapno dumawat ti tulong ni Jehova, tapno mabendisyonan ti dadduma. Ijay lebadura,
Nakita tayo itatay, ti epekto ti lebadura, ngamang padakkel iti may nga tinapay. Ekspektaran tayo nga rod, nga kabailan ni Jehova nga padakkelan ti pamati, uno pa nagrangay ti intereses ti pagarian. Kun ti maudi, dito ikat, awatan tayo ti mensahe, kun agpanuray tayo kun Jehova, babaan ti panangipakita tayo iti panangsuporta ti pudno nga panagdadayaw. One, kagumaan tayo kung mga iaplikar, dagito nga panakaam mo, tadato iti tumulong kada tayo agbalin nga naragsak, ita, kun iti agnanayon. Thank you, kada kayo, kakabsat. Awisan da kayo nga roden nga tumakder, kakabsat. Kaya tagagadwa tayo nga mangkanta, iti song number 64. Napauluan, makipagani asiragsak. Kaya kalpasan to ti kanta, adanto sumagmamanong pakam mo. Kaya mabalin nyo ti agtakder, bayat nga maibasa da kita. Ulitek, kanta 64.